Télé kedi amídé orko tíl mílo ajon kílídé. Sé jegadé katok. Jega sé kangkana ulo tu. Hello, Mising régam appíng korop kumríksudung. Ngo dung Kondoli sé, odokké ngo college gíka, college gígela ngoluk ajon kídé room do dudak, émpila buluko do ganggela kedi ko dokai émna bulum goksula gídung. Télé kedi amídé katok. Orokké bíl sindung. Buluk party dé télé kedi paril dung, ngosin gídak, appíng kaldutok. Sé jega sém ajok kalíktok dé, Kondoli jega sém. Télé kedi amídé orko tíl mílo ajon kílídé. Sé jegadé katok. Jega sé kangkana ulo tu. Sé kosin comment biyoka ngo college dress gígela video bonai rung émna. Orokké ngo college lokké kedi dokapé gídung. Émpila sé dress ém kodu bonaru. Sé mírsí. Sé danna dung. Dandung kato édé ngoluk ajon. Kedi sé baju kai kama. Dohut. Sé ngoluk ajoné, orokké ngoluk buluk room do dungai. Ngoluk party ong. Longkopakké kedi dolíla dokapé gídu, college gígela dé. Sémong patung ngolu kato, aru dandil dong. Wah, kang, ini kaida. Ngoluk party sé tolong pari kabong orokké bajak lenmang, oh, bajak ai kamang émpila bulu. Ako pari kapé gídak. Appíng kalduto. Bulu odo odo amírong ngolu supak gé, bela amí bade kai do. Aro kato som na gídak, ngoluk ajon kílídé. Ngom tagi am dak, oh, kapila. Sé ngoluk ajon kílí. So, ngolu jega so pudubo. Okay. Sé kato pukuri dé kangkanora. Sé Kondoli pukuri no. Kondoli pukuri dé kangkanora. Ngo bolo pukuri lengkan ge mawong. Udah kedi. Berapa kedi amangko? Jega sé kangkanora. Sé ngoluk ajon kílídé tandubo. Kílí tandé. Kondoli sokké tan. Hai. Kondoli sokkai. Kondoli tan kangkanora. Bolo pong gal kangkamang baru dé. Bolo gama pong orokké sé kangkana, pukuri sé kangkanora. Dokané photo mari kanda. Kana party. Koi puli bi kedi dandubong, raija kato régama. To. Hi guys, so kedi dandubong. Oh, sé kídík parito. Kerlesin ayong adu. Olo. So pari ngana moleka. Kedi luddo bong party. Iyo, sorry, sorry. Tulu ko kaya. Ko party bulusin dodo. Hi, Londa. Hi. Ayo. Hi. Okay. Boria. Ngolukké loddubong. Koipakké besera bugo age gera dung dé. Boikuntom mai. Boikuntom mai kidang. Ngolum pai kallong. Dokan. Akam bom tang man pa bom. Iro ko soro lu bina pe hai mana kam. Mi yar kedi oro lendu pun ngolen pe ngolen tengai ma. Ngolen tengai ma. Ayo ba kom. Dauri ta. Yo paling to pera glass kamanil nyedde. O wara ditok yanor kinda bila. Iya la. Okol puta kono lo. Kedi dorung. Mane. Bosai biyé mílo ako.